Kamisaki jilat kullakanaka, jumanakaru aksa taypi tuqitxa, jumanakaru mä qhumantaw punapayanipsma. Waliki, aksan uñist'ayasinipkar kunjamsa aymar tuqitxa parlt'asiraksna, jilat kullakanakaxa, awisaspachaxa yaqha parlaraktanpi, yaqha ukanakanxa yaqha kastrak parlasirak aymaranak, jiwasanaka yaqha kastrak parlasiraktan, yaqha yaqha arusinak arukipt'asipxaraktanxa. Así que, comadres, compadres, en diferentes comunidades, provincias, hablamos diferentes también de aymara. Por ejemplo, son Río Abajo, por ejemplo, maqañani, dice que, ¿cuánto es caminaremos? Dicen, maqañani, por ejemplo, yo, sarañani también. Ahora estamos con el compadre Elías, que siempre él, yo soy uno de los seguidores del compadre que habla de aymara bien y además también lo pone también, por ejemplo, cámaras. ¿Qué podemos poner en aymara? ¿Cómo podemos poner? Es un lingüista. Vamos a preguntar al compadre Elías Ajata. Yo primera vez que le estoy conociendo al compadre, pero soy seguidores del redes también, del internet también, compadre. ¿Cómo está, compadre? Bienvenido al programa de Taypi, compadre. Waliki kullaka, kuna sutimax ni ancha, ist'katat sumampi. Luisa, kullaka Luisa. Luisa, waliki jallallt'am ukhamarak nayas jumanakan taypin arkiriparakitu, ukhama purapat arktastan kullaka. Jallalla, compadre, jallalla, compadre. Compadre, usted, lingüista, ¿qué profesión tiene, compadre Elías? Perdón. Uka arunakat yatxatatakit, kullaka. Arunakat. Arunakat yatxatata. Uka kunjams mä arun thakhichäwipaxa sañäni. Jumaskayät uka kunjam mayj mayj arsutasa, uka machaq arunakata, yatichañatak kunas munasi sañäni ukanakata. Ukaw khaysa UPE tuqun yatiqta kullaka. Ukat jilat Elías, mira, sapxaraki awisaspachaxa, kunjams a ver camarógrafo uchsna, jumanaka uk ucht'apxaraktax, sutincht'apxaraktax, porque nayranaka jani utjkänat celularasax, compadre, janicha. Celular, ukat kunjams jumanaka ukarux ucht'apxaraktax, compadre. Waliki kullaka, aka arusaxa jakäwinjamaw, jumjam, nayjam, ukham awkiptarak, jaktaraki, yaqhip arunaka jiwaraki, yaqhipa yuriraki, ukham mayan kullaka inisar saskayät ukham jiwasa kamisti isirasktan, ukat isthapisktanxa, ukhamarakiw sas. Ah, ukhamaraki. Ukat sapürut, sapürutjamapi arunakas chhaqti, arunaka uñsti, ukham ukat. Aka arunaka uñstki ukhaxa, akaxa, ukham jakäwinïchixay. Ajá. Ukat jiwasa urutjam, urutjama yatiqtan. Yatiqaskaraktan sapürunjam. Ukhamarakipi arunakax yatiqapxarakipi arux, yatiqkaspas ukhamarakipi yaqha arunaka uñstixa. Ukata, janipinirakiw aka nanakat uñstkit arunakaxa, uka pachpa arsurinakata. Yaqhip kutixa jumanakjam yatirinak taypitrak uñsti. Aka arunaka ancha, machaq arunaka anchit sisna, aka rayrunakan apnaqaskaxa, uka panka sasa. Uka janiw, uka arunakat yatxatatanakan uñstayatäkit. Jan ukaxa, uka yatirinaka uñstayapxi, ukat k'achat k'achat arsupxi, arsupxi, ukat jaqi yatxi. Ah, ukarukiw sutinchawayxapxaraki, ukaru panka sasin, jisapa arsupachan, yasta ukarjamaki yapxatay, ukarjam yatxatawayapxi sapa may, sapa mayni ukhamaxaraki, ¿no? Ukhamaxipi, ukat yaqha aruxa aka, uka pachpa yatirinakarakiwa, ukat jilata kullakanaka, kunapachaxisa niya 4 jayp'uta 10 k'atanakaw saraqawayxi, ukham saxaya, ukat, uka k'ataxa, uka minutos sisksna ukhamaxi. Ah, ya. Ukat jaqi janipi yatkantix. Janipi. Ukat apnaqkas, apnaqkasapi uka jichuntayataxa. Ukat kamsañs uka sañ munixa, nanaka uñstayasipkiristay kuna arunaksa. Cha janiti jaqi apnaqkanixa, uka inamayaki. Inamay uñstayatakini, inamay uñstayatakini. Kirt'awayxarakispa janich. Oh, icha utjiw pankanakas ukham phathu phathu utji. Ukham machaq arunakani, taqikunatak aka cámara sistan ukataki, aka. Computador ichax uñstaraki, ¿no? Nayra jan utjkant computadora, jumanakax celularar kunjams uñt'awapxaraktax, compadre. Waliki, ukhama pantjasixstapicha. Aka jawsaña sistan, jawst'asiñäni sisxaya, ukax aka arsurinak pachpat misturaki. Jawst'anitätapï sixaya, ukat jawst'añatakixa jawsaña ukhamaxaspay. Arsurinak ist'asay uk sutichxsna. Ah, jawsa. Jawst'anitätapï, yaqhipax art'anitätapï sapxarakixaya, jilïr antanakaw jil ukhama arsusipxi. Art'anitätapï, art'anïmaw sasa. Ay. Ukat inas, ukat amuyt'xaraksna art'aña, ukhamarus janiw art'aña apnaqatäkit, jan ukaxa jawsaña. Ukat yaqhipaxa nayra akham zapatonakjamanxay uka jawsañanaka, ukat jani jichhjamaxa, kunti munktan uka ch'axmt'ayasitakäntix, jisk'anakakin, ukat may chilin, chilin, chilin sasa sirinxay, amtasiskstinas. Jani ukapacha WhatsAppas, Facebookas utjkän, jan uka aliq qillqasiñak SMS satanaka. Ajá. Ukat ukapachapi uka chililin, chililin, ukhamakinay. Kunatix campans, ¿no ve? Escuelatakis liqt'araksnax, walikis, mira, celular, chililin, chililin, istxix, ¿no ve? Ukhama. Walikiraki, uka campan, ¿no ve? Liqt'tanxa, rat uraxiwa, sasin rat uk jalawaytanx, colegio, escuela tuqinakans, compadre, ukhamarus. Tinkun lankhani. Khipkakipi, ukat yaqhipaxa uñstayxapxarakix chililir sasa. Chililir. Chililir sasa, jan ukaxa ch'ililir sasa. Kamisti masiskayät mayj mayj arsustan ukhama, yaqhip chiqan ch'ililir, chililir sasa ukhama. Walja sutis walikiskaraki. Kamisti yaqha arunakan utjkixa, aka castilla arunxa, khuchitak walja aru utjchix. Chancho, cerdo, puerco, cochino, sas ukhama, lechón, kuna utjix. Asnutakis ukhamaraki, ¿no? Asno, asno, burro, pollino, jumento, ukhama. Ukhamaraki walja arunaka wakisiski. Aymarans ukham walja arunaka utjaraki, uka thutha, khalla, khilla, lawat'uru, ukhamanaka uka polilla sisktan ukatak utjix. Ukat icha uka celular ukataki utjanixa. Walja aruxa walikiskaraki. Ukaxa arunakats qamiriksna ukhamakiraki. Waliki ukax, hermano Elías. Mira, jumaxa redenkta, jumaxa Facebookankta, walja seguidoranaka utjaraki, kunjam sumax amuyt'taxa uka tuqit yaqhipax si, ay, ukhamat parlañasa, janiw ukhamäkiti, juma ukham parltaxa, janiw ukäkiti, sasin, jumax walik uk saraktaxa, akax wali askiwa, kunatixa aka phukhur sañänis, o, ¿no ve? Ukarux wal sutincht'askasnasa, wali askispaw, sas jumaxa walik uk katuqt'araktax, janiw jumax thuthusktati, ¿no ve? Janiw thuthusktati, no, así siempre tiene que ser, yo he hecho esto, no es así, compadre, ¿no? Ukhamapi, uka phukuts ukham juchikiña utjakirakiwa. Mira. Uka pachpa Facebookanxa, yaqhipaxa, janiw phukhu, ukhamaka khu, sistan uka phusus, jamarsusxa, ukhamakit siwa. Jan uka phuku, ukhamakiw si. Phuku. Ukat paypachaw. Paypacha. Oh, jani jisk'achasksnatix. Jani naya siskamat jumar kullak, jani ukham arsuñamäkit. Naya arsktu ukhampin juma arsuñam sas, jan uka jumas nayar siskitasmatix. Nayarux uka saphin yaticht'awayapxit, jumarus ukhamarak. Pachpa amuyasktanay, arsutarux. Jan amuyxsna uka niyas jan askïxaspax. Ukay, ukat paypacha askikïskarakix, phukhu. Ukham. Waliki, ukhama, waliki, hermano Elías, ukaxa, jupax ist'askarakixa, queridos hermanos, hermanas, hablamos diferentes, ponemos, por ejemplo, olla, diferentes nombres, como el compadre decía, al chancho, por ejemplo, chancho, cerdo, variedades nombres. Y él dice, es una riqueza de nombres nosotros adquirimos, dice, ¿no? El compadre Elías. Gracias, de verdad, compadre. Y ese es muy importante no obviar siempre. Como usted dice, ¿no ve? Palthapiñani. Palthapiñan taqi sutinak ukax walikiskiw, uka sarañasa, uka maqañasa, yaqhap, ¿no ve? Comunidadan yaqharak parlasipxarakix, yaqhap. Taniñasas. Oh, ya ves, ukax yaqharak. Yaqhaw jarakipkakixa, irrantañasas. Irrantaña, jiwasa irañsistanxa akhama qullqi imasiña, inas irasiña sasa. Irantaña, jan ukax ch'uq irantañan sasa sakiraksa, qalasa, jan ukax, jan ukax qullqsi irant'asikiraksna. Irantasi ukar sasin saraktan. Mira, ukat yaqhip chiqan irrantaña ukax, akhama. Aynach tuqur sarantaña ukax jaspay. Irarantaña. Irrantaña sas, uka irarantaña sas. Ay, ay. Ukhamapi, ukat jani arus taqpachpin yatktan, sapurut, sapurutjama akham yaqha chiqankiri, yaqha chiqankiri jikisisaxa, yatiqtanpi mayninakatxa. Ukhamati, inas naya jakkayätxa, uka chiqan jani pachpa arsupkchit mayninakjam, ukat mayninakam jikisisaxa, yatiqtpi. Yatiqt. Oh, yatiqtanpi. Yaqhip chiqan ukham asiru sapxi, yaqhip chiqan katari sapxi, yaqhip chiqan pampanu sapxi, yaqhip chiqan liq'uchi sapxi. Ukhamay, ukat yatiqatay. Yatiqatay, waliki ukax jiwasatakixa, saskanax, jilataxa. A veces pachax jiwasanakax tuqisikiraktanpi. Ay, ukhamat parlañas, aka Luchitax janiw wal parlkit sapachatan, ¿no? Nan ukhampi achil awichanakaxa uñt'awayituxa. Ukham parlasiwayänaxa. Ukatay nayax yatiqawaraktxa. Ukat yaqhipa ukhanakanx yaqharakpi parlix, uka juma saskayatax jikt'astan, jan ukax akhullt'astansa, ukax aruskipt'astanay, aruskipt'astan, ay, ukhamätïna, ukhamarakïtinsa, ukx jumaxstax jantix armawayxsnaxa, ukharukiw quedasiwayxarakispax. Pachpankakirakispa. Janiw ukax uñjtawaykarakispat kun, sañäni aka chililinkir, jichhatix, chililinkirit jawst'añtätawa sasin ya, uk apnaqxaraktanay, ¿no ve? Uñt'ayxaraktanay. Ukat jiwas, por ejemplo, uka pata tuqinakar awisasirit, jum art'anitätaw, ukas walikiskaraki, ya jilat Elías, ¿janicha? Sí, janipi arch'ukinkatamti, kullaka sas, jan ukax art'añax jaliqa, aruskipt'añaki. Ukapi, uka ar mayjt'aytanay mä juk'a. Amuyupxa. Amuyupxa. Ukas askikiskaraki. Amuyu mä uk mayjt'ayat arunakanxa. Ukat jani axsarañasat uka machaq arunak apnaqaña. Aka Facebook tuqunsa, WhatsApp tuqunsa, aka rayrunak tuqunsa, aka TV tuqunsa, mä uk axsaraña utj machaq arunakax. Jaqix jani amuykanit siwa. Oh, jani kamisarak sañän jamuqa, jani amuykanit foto sakiñän. Jan siskañänit chililil, celular sakiñän, jani jaqi amuyxchinitix sasa. Ukhamarus jani axsarayasiñasat, jiwasatjam machaq arunak ch'iqintayañaxa. Aka yaqha arunakamp amuykipt'as sañänixa, aka castilla arunxa sañäni. Mimaranakatpach, khitis yatïn cuarentena. Jani sum amuykayätan. Kunjamatsa amuyxtanxa, aka yatiyäwinakan uñst cuarentena, cuarentena, kunarakïpach cuarentena, ukaxa cuarentena, akhamätayna, sasaxa, castellanun ukham. Khitis yatïn encapsulamiento. Jani amuykayätantix, jichhax yatxtanay, khitis yatïn coronavirus. Jani yatkantix, ukat janipï sapkit jupanakax, jaqix janiw amuykanit, no va a entender la gente, mejor diremos microorganismo estrellado, jani sapkitix. Jan ukax, ukhampachay sapür arsupxix. Mä pä phaxs ukat jichuntayxist, ukat jaqix jichhax taqini yatintan jiwasak apnaqxtan, ukat jichha mayj arsxsnaxa, thithxapxani jaqix. Ukhampi machaq arunaka jichuntayañarak aymaranxa, jan axsarayasis, uñstaykañän ukax jamuqa, chililiri, kuna, uka computador sistan ukarus atamiri, sapürjam atamiri, atamiri. Inas mä siman, pä siman, jaqi thithchini. Janixay ukhamäkchitixa, janiw ukham arsuñat sas. Niya kimsaxan, mä phaxsixan, mä pä phaxs ukham arsxan. Jupaki parlxani. Jupaki arsxan, jichuntayataxchixay. Jichuntayata. Ukhamata uka arunakaxa jichuntayata. Jan castilla arut ancha mayt'asiñasataki. Jan mayt'asiñasataki, oh, jan jiwasa, ancha. ¿No? Jiwas ucht'añasa, jiwas ucht'asna ukar sañän, uka atamiri sasamira, janina yatkayat uk computador, computadoraw saskirist, camarógraforakisa saskirist, jay ukham. Jan ukax awisaspachaxa, campunakansa, suti tuqits, narux jani Luisa sapkitutix, Luista sapxituy, ¿no ve? Ukat aymaran. Luikita sas. O kullakit sas, o kullak sas, Luistarakisa sas. Jan uka Margaritanakarus Marjacha sapxi, ¿no ve? Marjacha. Uka, no, Lidia sas, ukham yaqha ukhumpi saraktan. Ukat juma saskayatax jilatax, waliki ukax. Jiwasaxa uktix sañänixa, lurañäni, ak sañänix, saraskakiñänixa, uk sum jichhüru mantawayxañänix. Ukhamapi, jichuntayañ jaqirux, ukat jaqixa apnaqxakini, jupanakpachpakirakiw apnaqxapxanixa, ukat ukhamatpi arusax ch'amachasirakix. Jan ukaxa, akat qhiparux castilla arumkamakixa, ni kamisti jichha ist'ktanxa, uka azul pancito, uka azul naylunak apanïta, ¿no? Uka pan durito, janiw alaniwayätati, janiw ukaxa aymaräxaspati. Janiya, pues. Pan durito, uka castellano, jan ukhamanak utjañapatakipi, mä ukaxa arux ch'amacht'añarakix. Ay, wali. Jan ukhamäskañapatak akat qhipar. Jan uka, ukhamkamak arsxañänixa, castilla arumkamak ukat ukar yapt'asa aymar tukuwinakampix. Janiw uka walïkit. Janiw ukhamäñapatak sañäni, ¿no? Walikiw hermano Elías, jumax aksar purt'aniwaytaxa. Janipun chhaqasimti, jumaxa yaqhanak sutinak ucht'askapuntawa, ukanak uñacht'ayañäni, jaqiru jupanakaxa, jiwasata, akanak jiwaspacha ucht'asiraksnan sutinakxa, jani jiwasax mayt'asksnati jilata, ukhama sapürunjama yatxataraksna, yuspajara, walik jumax jallalla purt'aniwaytax aka Comunidad de la Vida taypi tuqiru. Waliki kullaka, yaqhip arunakxa akamp tukt'ayawiraki, yaqhip arunakxa nayra apnaqatäkan uka kutjayañaraki. Mayuru mä pankan uñajataskayätxa, metal ukax nayraxa, uka metal satätaynax qhuya mama, qullqi mama, quri mama. Jichha jani apnaqxtantix. Jichha munsna ukaxa, uk mayamp kutjaysnay, kutitataysnay. Ukhams lurakiraksna. Jallallapan kullaka, ya qhurikisiskañäni. Jallalla, jilata Elías, así que hemos hablado con el hermano Elías, que él siempre, ¿no? Poniendo, siempre, como dice, tenemos que adquirir los nombres diferentes, tenemos que ser riqueza de nuestra aymara. Así tiene que ser, hermanos, hermanas. Así que muchas gracias por acompañarnos siempre en Comunidad de la Vida. Jallalla.